Evet, bu bölümümüzde kontrol kartımızı ESC'mize ve PDB'mize montajını gerçekleştireceğiz. Bunun için öncelikle kontrol kartımızın kutusundan çıkan pin header'larını kontrol kartımızın üzerindeki ilgili yerlere lehim yapacağız. Şu şekilde, bu kısım bu şekilde ve en son 8'li servo pinlerimiz de buraya bu şekilde lehim olacak. Şimdi bunları yapalım. Tabi yine her zamanki gibi lehim pastasını ilgili yerlere sürmeye devam ediyoruz. Yeteri kadar pasta sürdüğümüzden emin oluyoruz. Yoksa lehimimiz yapışmayacaktır. Bu kısımda lehim yaparken çok az bir şekilde tutturuyoruz pinlerimizi. Çok fazla lehim sürmüyoruz. Servo pinlerini tekrar kontrol ediyorum. Herhangi bir yapışmama durumu varsa orayı tekrardan lehim yapmam gerekiyor. Bütün header'larımı lehimledim. Son kez bir kontrol yapıyorum. Bir tane pine biraz daha lehim sürmem gerekecek. Pin header'larını kontrol kartıma lehimledikten sonra PDB'm üzerindeki 5 volt kısmından PDB'me pin çekmem gerekiyor. PDB'mi kontrol kartımı beslemem için 5 volt kullanmam gerekiyor. Direkt olarak pilden besleme yaparsam kontrol kartıma zarar veririm. O yüzden ilgili kısma da 5 volt pin lehimi yapmam gerekiyor. Bunun için burada kullanılmayacak olan kabloları çıkartıp bunlardan 5 volta lehim yapabilirim. Örneğin burada bir sürü pin var ama ben bunun hepsini kullanmayacağım. Bu kısma sadece ilk 3 kısmı kullanacağım. Daha doğrusu buradan 3 tane pin kullanacağım. Kontrol kumandamın vericisi için, alıcısı için. Dolayısıyla buradan sadece 3 tane kullanacağım için buradaki kabloları aslında çıkartıp kullanabilirim. Uç kısmındaki konektör kısmını kesmem gerekiyor. Çünkü konektörü buraya lehimleyemeyeceğim için bu kısmı kesmem gerekiyor. Yine bu kısımların ucuna lehim pastası sürerek buraları lehimle tutturmam gerekiyor. Aksi halde yapışmayacaktır. Yine aynı şekilde 5 volt pin pedine de aynı şekilde lehim pastası sürmem gerekiyor. Kartımın beslemesini yapacak olduğum pinler de hazır. Şimdi kartımı buradaki şeyleri yerleştirebilirim, vidalar yerleştirebilirim. Kartımın önü şurada ok ile gösteriliyor. Yani kartımın önü bu taraf olmuş oluyor. Tabi bunu yazılımdan değiştirebiliriz ama kartın orijinal yapısını bozmamak için yani bu şekilde yerleştiriyorum. Ekstra ayarlarla uğraşmamak için. Yoksa kartı yani şu şekilde de yerleştirebilirim. Yazılımdan tekrardan ayarlamasını yapabiliyoruz. Şimdilik ben böyle yerleştiriyorum. Kartımı beslerken tabii ki artı ve eksi olayına dikkat etmem gerekiyor. Burada normalde kırmızı ve siyah kablo genelde kullanılır ama buradaki kırmızı ve siyahı şeyde kullanacağım için, kumandanın alıcısında kullanacağım için farklı renk kullanmak zorunda kaldım. Onlara da dikkat etmem gerekiyor. Dikkat ederseniz yeşil kablo eksi iken mavi kablo artı, buna dikkat etmem gerekiyor. Eksi kabloyu elimde tutuyorum. Eksi kabloyu da buradaki servo pinlerinin en sondakine bağlıyorum. En alta gelecek şekilde bunu bağlıyorum. Ancak şöyle bir durum var. Bu eksi olduğu için aslında bunu çıkarıp benim bu header'a takmam gerekiyor. Onu da hemen hızlıca ayarlıyorum. Bu şekilde tek bir header'da toplamış oldum. Tek bir servo header'ında toplamış oldum. Dediğim gibi yeşil kablo eksi, mavi kablo da artı olduğu için mavi kablo üste gelecek şekilde en sondaki header'a takıyorum ve kontrol kartım bu şekilde PDB üzerinden 5 voltla beslenmiş oluyor. Tabii bu kabloları daha sonra şu şekilde alta saklamam gerekecek. Böyle ortalıkta gezerse pervane dönerken pervaneye çarpabilir ve kablolar kopabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Kabloları da en son nizami bir şekilde
bir yerlerde toplayacağım. Şimdi drone'umun önü bu taraf olduğu için servo bağlantılarını da ona göre buradaki servo rail'larına takmam gerekiyor. ESC sinyal kablolarımı da buradaki servo rail'lara bağlamam gerekiyor. Bunun için de sağ arkadaki motor birinci kanala denk geliyor. Bağlarken beyaz kablo üste gelecek şekilde bu taraftan sırayla takıyorum. Yerlerine tam olarak oturduğundan emin olmam gerekiyor. Daha sonra kumanda alıcımı buradaki ilgili yere bağlamam gerekiyor. Onun için de yine kullanmadığımız bir pinden çıkış alarak kullanmadığımız buradaki pinleri çıkararak tek bir yerde toplayacağım. Üçlü. 3 tanesini çıkartıp bu üçlüde toplayacağım. Bunun ucu da yine bu şekilde plastik olduğu için buralara bağlanması, bu header'lara ve bunun üzerindeki header'lara bağlanması kolay olacak. Yine son taraftan çıkarmaya devam ediyorum bu header'ları. Bu şekilde iki ucu da plastik olan header'lar yarattım. Ve buradan yine sırayla sinyali dışta kalan kablodur. Yani şu 3'tür. Üçüncü kablodur. Sarı olan kablo. Bunu en dışa gelecek şekilde buraya yerleştireceğim. Ancak yine burada bu 3 kabloyu da tek bir header'da toplasam çok daha iyi olacak. Hemen onu da yapalım. Onu da şu şekilde sarı kablo en iç tarafa, gri kablo en dış tarafa gelecek şekilde bağlıyorum. Kumandamı da bağladım. Ardından pil yatağımı, daha doğrusu pil kablomu ilgili yere, PDB'deki ilgili yere lehim yapacağım. Bu bağlantılarım bu şekilde. Şimdi burayı çıkartabilirim. Burayla işim bitti. Bu bir kenarda dursun. Ben artık pilimi lehim yapmaya geçeyim. Pil soketimi buraya lehim yapacağım.